Dyma gystadleuaeth y ddeuawd neu driawd doniol. Cafwyd 5 o ddeuawdau neu driawdau i'r gystadleuaeth. This competition is the Humorous Duet or trio, with 5 entries. Yn drydydd, in third, Gwern ac Aled, Clwyd. Nes i ddechrau gweld pawb arall yn neud o. Felly eisiau meddwl, ia, dwi ffas yn trio. Am dro. Felly nes i allan o'r tŷ, yn yr Ynys gwyn, trwsus tyn, a gath i'n glawio. Felly oedd nhw syth i'r bin. Am dro. Nes i brynu ci, shih tzu, i croesi fo pŵdl, si pŵ, ac mi oedd o, Am dro. Oeddech chi'n gwybod bodcis yn uchaf is, ond yn disgwyl chi gasglu o, ddim i fi. Mynd am dro, cydlwy braidd o'r crwydro gan wrth gaman nadlu a wiriach ac feistach. O pawb yn y byd yn mynd am droes nhw donia, lle na rhaid ni benderfynu mynd yno hefyd, ia? Am dro. Llwyth o geir, a dyn ni gyd mewn ciw. Parcio'r car jyst ffwrdd o'r ffordd a'r sgiw. Am dro. Eithon ni ar goll ar y topia, nathon nhw'n hyd yn oed gweld y copa. So athon ni di mynd i siopa. Am dro. Mountain Rescue gath ni o'r stiw, dydd ar i'r warden. Oi, no brain, tro nesa, cymwch o tren. Mynd am dro, cydlwy braidd ro, yn crwydro gan wrth gam. Yn ail, second, Mali, Cynwal a Greta Eryri. A wedi Cendal, genod clen cantin yr ysgol. Slawion gyta chwsri chwartian, cwcio bins i blant y pentra. Pan fo hi yn amser llnau, dan i off am bwffneddau. Sgynnau mynaf golchi llistri, twll y dyn di health and safety. Pwdi hwn mewn siwt a sbectol, mae o'n sych ac awdur dodol. Croeso i chi styma, os da chi isio salmonella. Pan fo hi yn amser llnau, da ni off am bwffneddau. Sgynnau mynaf golchi llestri, twll y dyn di health and safety. Fi di mister ail-olygydd, rydw i yma i godi cwilydd. Dion gas i'w ben fy nghwydfoedd, dydy'r ffair cynam ffit i'w chyffoedd. Pan fo hi yn amser llnau, da ni off am bwffneddau. Sgynnau mynaf golchi llistri, twll y dyn di health and safety. Dwi bena ni felly, mae'r hen gegin ma fel beidi. Ceri nôl y mop reit handi, tyna'r blew i gyd o'r jeli. Pan fo hi yn amser llnau, da ni off am bwffneddau. Sgynnau mynaf golchi llestri, twll y dyn di health and safety. Ac yn gyntaf, and in first place, Hughes ac Elin Maldwyn. Dwi'n gaeth o fewn y bedair wal, yn dechrau mynd yn reit dwlaw. Yma'n hun. Gall siarad hefo boi ar Zoom gyfrannu dim i'r baby boom. Dwi isio ddyn.
o biso'r gath. Google Meet neu zoomio, mae FaceTimeio, i mi fi'n hollol roch. Chatting lle a mutio, sy'n fy ngwylltio, dwi jyst eisiau cwrs. Ar fy love life o blis, tydi swipio'n wyth ar Tinder, ddau ddim fish cakes. Sawl cerbyd sydd yn dod i'r clos a home delivery ddydd ar nos. A sawl cryd bach o golir a ffig tan ac o'n bod pishin yn y fan. Desperate Hosmod John y braidd yn hyn i package del sy'n codi gwyn. Oed i byddiad awr fan a stretio fel routines y ram. Google Meet neu zoomio, mae FaceTimeio, i mi yn hollol roch. Chat yn lle a mutio, sy'n fy ngwylltio,